Damchora RD block ni bising khopjak Piplachora ADC village ni Khogendro Parani lahar belai hamya wngjak, thaklaisu khwlai manya. Lahar swnamwi payasoni swkangno samung yakarwi rikha laharni samung naharnai Altaf Hossain. Yagulo Altaf Hossain no waire wai sajak phano lahar swnamwi rijakya. Tabuk omono naithai haste habang tamo yapri seno Altaf Hossain no kebengwi. Puila North East Tripura nai tongnai rokno ang nangno bo lama phunukni muchungo, bo lama khe Khogendro Para, Piplachora VC ni under o. Bo lama khe Damsara par thangmo. Bo lama almost 6 month kaha tangyakmo, abo se lanjahao khe completion kheya. Contractor pho chwng bar bar bono request kheha, bung ta o jorao bono maha pho kheni daityo naiya, ari bai ye chwng pho sorkarno samo pore pho chwngno akhe deprive khe tongmani bai ye chwng media no ma phaiha, aboni bai ye bo contractor lanai hani mung khe Altaf Hussain hiya o, bung ro local no wngnai, arpho bono request kheha bar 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 bar, sro kau twist khe tongo, mane boni expenditure paithangmi paithangmi hiya, lama le ordek tong tongha hwnkhe bekhe expenditure paimai, jang last ni ching khe dio abo se first o khe wngya. Abo bai chwng sorkarno sanai bo lamano daidi daidi kheni wngthok are khe, dai kheni wngthok are khe public rok wngkha ye pura lama block khenai.